Kiambo tekeno kwa ino onto no kango kongo de antotela muno amwaneno muno andekeno muno nkundeno muno onte kolweno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya iza tomboluila mundinga ya kikongo kiaku kyangani kyaku mbuta kina mvwidi mbuta awe ikaka luna mavimpi mono kikilo kwaku ngina mavimpi ingeta ngina kaka mamunsamu onsamu ya lunati nivo wankazi pangeto mwana yakala mbuteto nkento ketavava nge wamwana nkento kwa kuna wasompwako kwasompwa kwakuko longolwa kuta vava bokela mono ekini atudidi kyokala kinayava angidikaka mambo momo enomba inamwa muna unsoneke na kaka kwakuna tumoke nena maontono ikwakuna tutelamo ingeta idinavo ngeo bake laudi yako vawiki okwenda nie kama vawiki okwenda fonga vawiki okwenda vuanda ngeo bake laudi yako mbadia ya idinavo kufa mtsoni kumona mpasi kumoni kwa kunsoniko wiza moke na yomono madi ya masamba manga sengenena ngatu lau kwa ngekwa nidibuila kewauna kwewo yuwawo kancho onsamu vyoka kwa mikaka mvyokele kyo ekini tukinamomo yenomba inamwa muna unsoneke na ngewa mwana nkento wasompeloko ovo wasompwa kwa kukala kanchi wavambana una kwa kuyo muntu ko awana makento ngita vava bana bena yemvu 35 tuele yate kuna 5 tuyantikidi 35 obakidi enlongo wa ontono vana ukwenda lwakila 5 wantu beta vavu kokoko idinavo onge kumoni ntoniko kani wauta kwa ukala winavo mwana kumosi unayandi babole unabawo kivena diambuku wiza kaka soneka na kaka mono madi ya masamba manga sengenena bosi tumoke na kwetu kewauna ko yiwauna kwa nikikilumvyokele wau samu ngizidi wawo uno yeto akinengwa yeto akento yeto akento ediamu nzele kuza kuluvovesavo kitu yo yingiko kani kutuvo wauta kwa kukala kani kutuvo wasompwa shavo ketu yo yingiko vompwa sho bakidikikilo wasompwa wauta kanti udivana votanga eyini yame iyoyolwa mwene ovo mono ntimbidi munangi mputi bokelelwa nga kanudo muna kikongo tubokelela vyo tutu etutu diadina dia tona dia nkunzu lwa mwene yempu yemvuele ya ndombe itanga yatanga ifokola wau yafokola kantitu kelumonika kovavana kwa meno makena nani kadio meno mamana makena nene makiese mangolo makudivana mono madia yakelenge vomva ikidio nsiuka munaola ya samba nuyendambo ya nsiuka nkwiza vutukango kunzo ola ya makumole yendambu tangu zankaka mpe 3 ke 3 ko badi 3 munaola ke ikalanko makumole yetatu iwao nantomene singikila kikongo kadi mpe mpasi kikalanga vokako vosobeleka ke diambo diambo adi vova diteko mokeni idina vontangu zankaka ya vutukidingo kunzo makumole yetatu mampimpa mbazi dia konsiuka osikamene diaka munawola ya 5 yendambo sikamene mpasi vo yantiko kuba makino vai kidikaka voka tukidomwa muno kwenda zunga nene munankokela ngeo ndo ayo na wele fonga diaka munanzwa nkanda
walongoka. Idi navo kumonikovo kinavo ntompele kwa mikala kinavo ngyantikidi okuguta akwedi akankidi akamvanga une mambo manene olendivanga kudivwe zingiko kalaka kayenzole yaina munantima kalaka kaye yengolo zazinavo enzola nzole ledye wa udivana vanga madivanga ozono mama nkakadi akangita kwenda longo ozono wau onlongi ame ozibwidi wau ntima yanivo mono kikilu kina yakele ya vingi dingivo wanampa wau nlonga bekuiza mono yakele esambu kya mikyakele kakvo kibaki mwana nduno kumvana tumpasi kumna mambo nkala kunlonga volongelera ketabaki sako vutu dilena ketabaki sako mono waya mwene kaka unanjantima vovelevo wantidio wa umpasi mona ondio mwana nkento nango mambo kikala mubaki sako mono wau kyazeo kwa mikozono wau kamvovesengeo kanti ozono wau mambo kakele kundonga kinayayanti kidi ntete nkumbwa ntete kinavo diambu dia ontono vodiampa dina nkumbwa ntete mpasi kaka dikalanga vo weyu osila weyu vutukila nkumbwa ntete twele undongele endonge entangwa imene mvutukidi enkumbwa nzole ngele ngyantikidio sikidiso wau tuvutukidi enkumbwa ntatu ntomene sikidiso mambo kikilu mankaka oyantikidio mona kikilu ondio mwana nkento leka sika mauna keta kuizila kaka mambo musikila kaka mena ozono wau ilumbu kyangya yayele watu amanisi wao yanivo kiese ngina kyau kikilu munangei kiese ngina kyau munangei diambu dyanki omana mono yabanjidi munantimami munantuame kimauko momongita mmona mone yabanjikidi kakavo mpasi okumvana kulonga mpasi kukala wamona wa munantia ntima ngita kudi yovula ekumaki kadile mpasi wangina vo ndombe yovo keti wei nanga vo emputu kitoma yogwako vo wei kaka yani kabanjikidi kanti idia udinangizi kuluza isavo oyeto akento vozolele dio kwa kukikilwe diambo diadina vangila dio lenda owuno kyakingeye kuikila kaka kala kaka ye mpwasi za vo diambo diadina nge ozolele vo nzimbu difitilwanga fita kwa nenzimbu wenda katule wonga lenda wakala vo nlonga myawana unamyawo vo unakale mwana wasiuntuka olendi tala alekiandi wenda tanga wenda longo kesalo kani kutu voko ketanga ko wavutu kila jake njwa nkanda kikilu wenda fonga kani salu yo ya longoka vo ntsuki wenda longoka vo lamba wenda longoka vo natakalu wenda walongoka ketwaiza sisa muntu kovavantia ntango yetwa onto no lenda kutokaka tulendanga vozola dio kake diambu diako lenda tulenda udivana kaka mpasi fyoti kalanga watalavo wa ngudia wana wina yakala unadia unzo wina ya maonto no salo salanga dia kakunambazi maonto no vanamoko mako kaka kanti udivana kaka lenda kwa kolenda mono madi ya kikilu kevunako taunza kako wana mikiatomini kuba monanga ko oivaiko mbungululu mono ndio unangele taunza kaka momo pala kikaka nkala kuba bokelela awe lunake ambote vangiledi vutu dilena mana balenda vanga bavangi mana kibalende lenge mpeko beva una yao ba moenenenge
yuwaona kwani mavanga menene. Eki alumingo kina nkoto okukuku lambe kimbene valunda imadi ya bekala gyandula mbasi vo badianga munalumbu muna nginavo zunga kaka. Idinavo keludivo ezingiko tuyambulanga okudivoiza kala kaka na ngwi kala kaka eluku ikilu munange mosi ketudimoni nkovo yetu andombe kunima mindele tukalanga nkatu ketuinena kunanima kunlonga mosi kikilu tuina tudiatilanga kadi vene mindele miangangu vene mindele mpimya mazowa venampe yeyoto wantu andombe bangangu venampe wantu andombe mazowa kanti kizowe kyakina mpe vota didivo omwana omunzo nkanda kena kikilu yengangu ntangu zankaka ingangu zani kuna gimbi la zina ntangu zankaka ingangu zani kuna mama nkaka mavange salu ya moko kuzini nengangu zani idina vo muntu azoa kikilu kelenda ngakaka longo kadiambo kondwa ina wana mbevo kena munantu kanti vo kena kwa ni mbevo ko ntangu zankaka kuna nzwa nkanda kwa nikaka kenena ingangu ko kanti kumambo mankaka yankaka ntangu zankaka yani ngolo kena kuna engangu zani kuna tungenzo engangu zani kuna tule elle kwa ya itulwa ngavantoto vopizu ibokelelwa munamputo. Mkoncho kwa muntu inine ingangu zanti idina vo yeto mpya kento ngangu zetu zikalanga kwanti kudivweziko uditonda zoladio kake ediambu tela mawenda votanga wenda watanga volongoka wenda walongoka mbasi vo mbazi ngemosi wakala kwa kuvo wafuana kukadikovo kikwenda kwa mefulu kiakina kumona ngayao batanga kwao omono kiatanga kwa meko kudivwezi ngiko tukala yengolo tuendo kuntwala twavanga mamambote vana owantu beta vovelavo ekwa kuna mpasi kukalanga kanti ongeye vomoenevo ekyo kesalo wenda teza ntete mbote kutuvo wenda kuvo yakwenda teza kanti kilendeleko kukadikaka kovo kuna kwandaya ndaka komoenene wakako widi kwa wantu vo mpasi kukalanga oko nge mpendo auno taidi ketutayi ingiko tukalengolo tala mono madia onlongi uzivova kwani yani mmosi kwani wadivovele ngikala vo ndio nanga kelendako kanti yani mmosi mpe kwani diaka uizidivo yani vo kiese ngina kya munangeye kikilo omambo yakele banza kemao komena munangeye idinavo omambo mpengeye owantu ankakabe banzila munangeye kemena munangeye ko manangeye obanza nga munange mosi imama na mfanga manga luto masala yoyo